Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha Saret BAHM ing naming nar phalang notikanget lason si Dolamara Police Station ke palo kohora jilang so phumening tia ronga maker Saret BAHM patuwea por bhai troxia por malom ing naming nar bangpen hem hormu hortar peri lapen phule phukok anstami phalang notikanget posi arong asora tumpen pherang ke atumalong nang thandun lapen a hem phuatum sitami hemalong ka be eta joksi muni tatuma bangke thangnara kisung avi posi nang thandun Saret beke kari tangta ciklojon thom andolo lapen asupo atumta adona hem kacetama phisi ing nameng nar wangpen ahem phalang no pitikang et pusi nang thandun lapen nonamat ke ing namrai kom saikhi mate forest saikhi atum sitami nonamat ke adimak longalong an nang palele lang puta ronga soratum pen nang thandun lasi arong asorpen Nangkachuning rido na tengke local MSc mate education in charge em Richard Tok biaphan nang rap tha pusi pherang ke atumalong nang chuning rido Kaziranga pen rasaning ti report Karbiang Nong News Padagla patuwi ing naming narwang pen hem phalang no et po puthak nang liklar dak pen than pachinik tha kalang lo nendige dak arong solo kene kohara pumen ti dak jilang so sugi do tumlo asi ndiga chini ateng ba ke thek long ateng ke nili hem du ma lo nili hem long ma lo athe sar et be ahem asar et be ki titang ta cheklujon thom ne si dolang asopu yugen be pu tum do asopi ta do la tum adona hem ke che dam pu ni ne ni thom ne adona hem che do da ma phi tumi tari krep ho chiti acheklo tari krep ho anu we tu we mai chok si pen apor an ingnar joni wang amat ni tum rong asor ta chitu dun ulo plung no ta upaya we da lo hem rit ku te pa government cheng lo ke do hem ka do we ta ave pin lo peri ka do we phuli phukok da ave pin lo la si forest nat pen le ko pine a ho hai pi puita ni tum local MSc mate non em sar lo alang li pen ko pine akerap ta long pon ibon puta matha pon lo an nge kali che forest sor pen nang jing ki bidura forest sor pen ko pine la hai hemri ke phelang no ba bustu bani keng no pot ko pine akerap long pon ima pusi ni tum matha lo lo si an tu ka do e phanta tuning ri lo ni li ga dak arong jilang so amase do dun lo ni le ma dung lo an ge pluon da an chiturun da un enda lo hem hum ni da pagori hum ke do hem hum da phelang no ja lo pe ri an da de tin lo phukle phukok an da de tin lo la si ni tum al ke mi si ma da em sar ko pine akang hon do pen phore sot pen cherabra so puthot hem gachiri thuji ba peri gachiri thuji pine akerap dojima pu sonsi mathalo si nangrap asonten me par pulo sa osomartum pini siwang bom lang ha lakpen non ta nang chit thek long le lang ta he marika ave pin lo Lakhain ko rapor nilip MSc constituency ke paro nilip development block angkang rata tum kijo nalang kasiksak chitong nanglo nilip development block asa hemadung het rong khilana na thupen kar bilang so alang royalong kidudam PH alang pong kewan lapen JJM alang angkro mate water tank pen kewan bom alang chibu eta phianta PH ajok maratum ingthin dam de dara jok hawarara tum pen lang kijun long le katora chitong nanglo la so ajok ong dung arada tum ningri jogan penlo pen podami PH ajok maratum ke nilip development block asa hema dunga rai malom si a hemare ta dolo bonta alang litum amit hanga sai ka chiklem ke pangkriya jok kedam tang hi thi rui thompli aprang lang angkro lang chibu eta lang kibu ke pang ton chia phan thang nara saita deng pon pedet ke manghumi me alam lo la se alang litum sai chiklem kle pensi a chiklo baino kacho deng ma pota hawara tum pen lamthi karju pedopon
Umaha rapati longri sar habea mai pen join extended amai kang nipon. West Karbiang long hamrana rong supi, rong Karbi community hall along chiti ni pai great rokarni Umaha rapati longri sar habea mai pen. Join extended amai kipedopo, lason si bang so mai long. Longri habea tumpen chenglok, Umaha along rialo, pinangan, rong asar, atum sitami, chetong dun pen, bang so join extended amai along, RD pidun renti. Hamren pen Birson Ronghang, Karbiang Long News. Pinia prangsi Karbiang Long rat pan nilihin pen kardom pajir lo Umaharapati long di sarabia mai hin pen kardom. Nasi pini bangso mai ni tum kibi pon bangke ning Umaharapati long di sarabia mai la so komiti do join extender si kepa. Nasi bangso join extender long ni tum kacitong bangke dak Umaharapati arlo long ri habi ke do anta citong pet la pen la arua mai sarhabi arua mai kripli do la kripli aruta citong nasi pini bangso mai long ni tum kaching wai pon ason ongo kecheng sia bang ni tum ching wai pon lo la non nang kiliji ili tum karbi arichu la sorukom kichu yalong Umaharapati along ripensi kachitoy dun lo bang arnam haru tum dak sinang wai lo nasi bangso karbi richu rukom kichu la bangso mai long ni tum Umaharapati long ri sarhabi mai penta akit he keding long ri habi pendang lok nili tum kachibi pon bidi sore ahum pu bidi sara tum pendang lok long ri arlo man peng kedu abang pu bang pi anta bang sori chu rukom kichu long aliralam alira champion pidun thegia phansi nili tum pini bangso amai hin pen chingwai pon lo la pen du thulang ni tum ka chingwai pon la long ri adu ya hoi long hadi la bangso adu ya hoi long ni tum non la prap jin pen long ilong long ni sita ni tum kisom pon ya phan chingwai pon la pen ke ni tum ke pini chole ke do kali da Umaharapati long ri sar habia mai ke achik lo jon bang ting sini tum lason extended ba habe haren tum pen ni tum abidi sar tum pen ila arua mai kriplia president secretary tum pen kai kita la long ri arlo alam aki la so ko son si ke pang taima la so alam si chingwai pon athema ni pini bangso nang li tum ma pherangke along tai sikar biang long rat phan pachining tung la siksidu la hormo bangke langdam etnang pulute karbisan kurta chini mangjok ta ke klem bang velu non ke siksidu dong si pang tangi pulute nilihin men ke thekdam long bangke la sarhabia mai yong si kang tang lo punte la ke amithang amasi siksidu ke tang pu athema sarhabi tunga kapre kam klem ke lu la nim rokom bisar kidar aron atang chiron chibak chorkli chuphiu pendang lok nim rokom kapang chu ke sarhabi tu mana lasi arni bangta ni Karbiang long arat atum han ka chuning rilo uwe kimi pen kedang lok ke thekere risu ijang atum anta la sarhabi tu mong si chiradun pa me pulutang te la bangso 6 sidul ke litum aron atang ko an makang tang ni ang ton akaman ta litum chilong pon pa me po pen jakong dui pusi litum hin pen thekdam long lasi sarhabi along nang litum kadok kavi Karbiang long rata nang chirab dim phansi litum Umaharapati long ri sarhabi mai hin pen pachini lo la pen chuning Lakhain ka raponi lip constituency angkang chukhela na horlangso Ameker William Tiso ame thanga chor sap 90 piaphan titikang roksi kaprega khaidi mapura sornaga piaphan chipa chodam dera pathak nilip soro chingthora songla pen sang pi sap 90 piatum William Tiso phan long le tik an ripon bomji lapen sorlo phan kelang plodapot hem kangsam bengwek nang jipu ki hang pedopot pinpurdame William Tiso bang sap 90 pipen ning chidok ning chihang si chepa chor cheparublo lapen hemrit boche rablo lapen asomar kachopathia hut mate oso philia hut pen William Tiso bang kamkang da damji pomat hempen barje mat hemkache bang we pining surhinira inkoira ke thoman ke ning concert cap pleng roklo asopo mahang thek thea kopen kachikak tekang piningan asopo mongwe Tiso artaning concert cap pleng erlo bonta sang pisap 90 piabang achora phan kachong hong kaching tung mekri meklang angbong sidame asupo phan lana lahon pon bomsi asupo chilana pamilo ningkan chong hong bom sidame thanga birta ka vedet lapen hemta ka chiwang vedet ajok apinan William aphan kachiri ji aphan pura nilip soro chingthora song aphan chuning risi soro asong atum brijepa duk pidun si ningkan serkep angbong kachitong long ledet achor aphan bo signify cricket homani heman wan pidalo bonta ningkan serkep api hem kachibang hot an ke dimapura sor naga pipen chepachor etsi asomar inotanlo
lapuson ke thek long pen kadokawita manghu khaksi karbiarona tang pen ingsai ponsi kangsai hut rongosar STB la pen nilip sor lo jingthora song atom pen ingsai ponlo bonta William Tiso bang karbipi mate sang pisop 90 pi pen ke chepachor wek velopu ajok asopo mongwe aphan kilana ji aphan chiti ni phai kreke thomani tangka kereng lak troksi atangka pipo pusi lo chitok ponlo wontala soalam chakta puthot chong thuidat lo lasi William Tiso bang methang karbia khaya phansi lapuan kelang plot lapen sorlo aphan kachinek kelang remo pathak nilip sorlo songotum longli tik an rijipaduksi puthot a hoka kangsai bibekji puta lomthe chipeklang pot lahan chotakalisi jongsi lak troksia tangka nangji lipute Nagaland le wang noi pusi naga pia bang nilip sorlo song amai phi milika kropia phan voice message nangkilo pen kang tang oisi chipeklang thubom lapen atangka phan mohor nepsi whatsapp along nangkilo pajengron anpin lapuan si methang akhaya phanta kachilang rem barada bangke kadukawi ham phanga songatumta chirok tokpen dosi William Tiso phan neping nang ji puta chethan ponrenti sang pisop no akai lapuan kachitongke engine so memi apinana bang kawea phisitami alokhaya kibi horen Tiso heme po bangta kachulang rem ji aphan kabor itadu lapen lapuani pia bangta kelang seledu pusi pherang keng no nang chethan du laso penajok kido kidamanta ing thakso ajoksi sai jokje puthot apia po hem atheke apar deopani kathara rongsi chidam thunang koklo puta nang chethandu lapu William Tiso kachoma thake chokchi ajok apia po tum sitami William aphan long thek pulote nep not ing sai non lapen kupisi ki bijima sitami rada phansi hodai pondo moajar levi sitami adai nang pipelo puta lamthe chipeklang dun Pini tarik kriketon September kedam tang tarik June ciklo tarik kriketon bangso athati sorong maker William Tiso pen sapapani sapunang tipi tum lam ki puthak nili tum nilip sorlo song phansi haya lam ki he puthak nang pangsam pidun tha lapen nang rab dun tha pojok nili tum la bangso Tiso hem batai nang homri lo ik la son thak si rongasar lapen dak ahem akisar lapen akorti mar lapen sar pia sar boratum kado kawe lapen dak SGB do la lang litum kado kawe la lang nilitum amei along kipathik pon arona teng alang litum nang deng an pe mesi la pini non September 13 ani ke hai kichi chak alo teng an pichok pu pusin nilitum puthot pini dak nang homri thulo kasila bang so kachi chak ateng pen ke William Tiso bang ke la sapunang tipi phan hat lak atangka chipi pon ko la pen longle kotha gathom la bang ke sarpi sarbra la pen la dak akorte atum chipi pon popusi alang litum che chak lo bonta William Tiso ke kupia kisung ke boy matang te pacho bei pene la pini kachi chak ateng along wang wedet lo bonta sarpi sarbra ke akang hon kang jin so do binong si hala kachi chak ateng pen pini nilitum nilip sorlo chingthora song phan alang litum nang chedom don pe me pen la longle kotha ke thoma pharman ke sapunang tipi phanchi pi pon pe me lo la peneli tumta thekan long binong lo la sinon ke bang jilang arni la pe por an ke la da ka rong asar la pen la da ka Tiso hema ke sar pi sar bora tom han ke la hay ki sung long bang ke pa phu pon pe lo monta William Tiso bang ke alang li kachi cha ka teng inut or lo so phan alang li kai phang no dak pen la jok alang kwani kachi chak pa pleng pledat word bang ke nili tum nilip sorlo ching thura song pen sitami alang li kabor i sapnang tipi kachiri kabor i long bang ke nili tum taing tononde la pen ripidun bom chik kan Amria Havaralong Autonomous State Demand Committee atum pen rat pen chingwaya jaimek kedeng pot nijang kar bianglong lakhahini Amri constituency ke parlo umswai ESDC office sa hemalong chirok toka jaimek kedeng pot labang so jaimek along Amri constituency along maipu swelling during hanse dun maipu mate vice president Gilbertimo organizing secretary Justin Togbi lapen assistant secretary Bidya Singh Rongpi lapen Alihya Manapeng pen ESDC Central Committee ex-CEM Johnson Bay Hamran District
In charge Ramsing Ronghang, President District Committee Hamren, Sar Singingleng, Hamren District Committee Secretary Polingti, Member District Committee Chandar Deer, Finance Secretary Bithung, Khamsing Bay, Lasonsi, National People Party Asai Klembom, Paul Stenta, ESDC Songalong, joined on Tupo. Ang tonalam kachiniji aphan alohia tumpen, kaningji pon alam thile, Arju Ponsena. Newsticks report, Karbinglong News. Tangte pini amri habar ke bang pini ajai me ke deng doma. Kaya nili tum ke autonomous demand committee West Karbi Anglong District Committee pensini tum isya program lo par nisi September tarik 4 ni tum district executive dudet pen all over ni tum la West Karbi Anglong long mass contact program dambom. Nasi mass contact program ni tum ke dam I just met alam bangke non hini ke thom ni tum akhe ki sung alam the hui putaksi radaphan ka pachini damji la pen la so puthak puthode tum ko sonsi ko che song thegi malhai hui lama thasi rat pen chingki chingwai la sona sai bang le tum ke deng pon si ke ching si la hno la so mass contact da ma issues is sona bangke la so give and take issue puthak non ansita mi tum chini lo ja sam government tum la so ka withdraw jin anta ning hang hi la sri tum demand ke la lo ja la so give and take ke ni tum ke kroi kre potsi la so puthak ke seng pon regional committee samela bange privek nang po la pela so ki prialam the asam government tum prabgin pen pangdak ni la pela so puthak autonomous council pen dan anda thang ithelam kaning jeni tum arjong le posi autonomous council pen masita mela so give and take puthak alang tum radaphan clarification isi pini soni bang ni tum lahelo je radaphan kapachini ponol bang so mas kontek ke dam bom huja semet juna cheklo taring ko ra for ni karbelo tum mas council ban kape klang pon abang so new land policy bang thuge ni tum ke kroi kre la ke withdraw vek nai athi so 25 june ni kape klang land policy teng lu plutang te dake karbi tum la pen ke tribal dake do khei barim tum ke longle malik ke manun ilu pen ke longle pota long elo pen ke longle patta ke long tang tum la ke khajana da tun i la pen ke annual patta tu periodical patta la suka convert tu tani tum claim uni la silalo plo da ke plang e phara tum ja se me la CMEM ba MP la hai ke plang muni tum si kar biang long le e plang ga hem fu man po ang para tum ke da ke duk det po la tum ke refugee si man po so so len e ke la ke withdraw vek ni la pen ke thomalam bang la hello jano tum ke thek long ja se met BJP government pen ke claim pol bang so Hindu rashtra ka pinchong ji polang le tum ke wan UCC ke kam la hai tum che don de pen la hai puta rada tum pen isia opinion ke frame ji pan suni tum ke mang pon la so mas contact la pen ke non BJP tum ni jelo ke cheng ko ke 8 din pusi pusala so 8 din pini tum ke thek long ke lage ki duke lag la pen kapa phi hup arat farman kali dedlo 8 din bange pini ke la corruption ke claim leader sum 8 din chotlo corruption ke claim tum phana 8 din chotlo ki duke lag arat tum phan ke pini ache thok ki tum kam si ke claim ilina sangador flike bra pho ke pla son si pini chunam nang lo plote ki dugara tum ke 8 din RJ si thek long le lo lake la si la ka du ke tu BJP tum ke claim misrule rat long ka expose